Jetwa ndayizeye Ivete. Nkakora ku mutumwa Gisuru komine Giheta. Yego je nsanzwe ndi mu veterinary nyene. Umudamu. Mfise umugabo n'abana batatu. Haza imyaka 3 ndabitangura kubikora. Natangura ndabikora. Je nakoresha abakozi bagenda tugiye kugura ingurube bakayiyanga bashava ngo yahombye. Misi yose ava ngo yahombye. Muyo hapanza ndicara impande yabo. Ngeza ndicara impande yabo niga nyene gutangura kuzinga ubuzingaro. Bukebuka nyene ntangura kuzinga ubuzingaro. Ndanda nyene batangura kuyanga nyene aho bayihera. Munyuma rero mpava ndabona nyene no bitangura. Munyuma mfata ndazana ingurube. Zanye ingurube ndayitangura. Ndayitanguye mbona ndayimaze. Ndayimaze rero ikintu cyahabaye cyaracemera ngaho nyene. Ntangura kuyanga. Ni isaha ndashakora. Umugabo. Je nta nawe ntangwane nimwe yahabaye. Kuko nawe mu nyuma yahavuye araza nyene turafashanya. Afasha kuzinga ubuzingano. Nta kindi hama mu nyuma rero nkava ndabimenyera cyane. Ndagoma ngaho muga nkitangura nyene abantu baranshengera gose bagatwenga. Bagatwatera ngumura mu gari karayanga muga nkamara mambwa nkavuga ati yareka ndavyikure. Mu nyuma ndayanga. Je nta ngora nimwe mfise namaze kumenya mubiri. Ngana ko namufasoni gwawe bavuga ati nta mufasoni bafata imbugita akaza kuyanga inyama. Ko je nakoze hama mu nyuma mbere aho nabandi mbere bavuye mbere banshikiye. Nawe tuvukana yavuye abimenya nawe barayanga. Cyamanye imwe je mbona ko jewe ndagenda ndayizanye nkabakira bakaza bakanshorera. Hama nyene nkabakira nyene nkuko nyene abakira nanje nkaje ko hane ubaramaze kumenyera uzo nabigitega basuze usanga baje canke bayibuje musanga bahitanye nk'intunza nko kubira kavati duha inyama twijane. Amaze kumenyera rero. Ijambere ryanje nuko ubushika isaha niho nakoze ntavuga nto kwifuza umuntu cyane nifuze impuzo nshaka kwambara umunyuma nkasha no nkana nyene nshaka n'udutungwa nkagudutungwa nkashira ngaho nanye nkamandanya norora cyane akantu nyene nkumva nyene mvuga ati ubu nakamoto ndashaka kwabona naho mvuga bavuga ati karinga ndashaka kumva ati karinga nkisa cyane nkito nkagisa nkarigu mba niyo rero niryo terambere yiwanje je bungeze koko siniga nifuza umuntu siga nifuza impuzu siga nifuza umwana wanje arambara canke akiga neza ku bisanzwe ubu ni sawa. Ndagore ni sawa kurebera ne ko ndabakuna bakankunda baza bakashorera kandi ntibayandenganya n'ukuri. Chiki ntumbona ntaje kuva ko banza ikintu kire cyambere uri umuntu w'umukobwa cyangwa umuntu w'umugore banza kwikuramwo ubwoba muze kwikuyemo ubwoba nta kindi kintu kiharenze hamba ikindi cyo nabasa no ko nanje nabo bokora bakaza baraba ko n'ukuri kuyanga n'ukuri ni byiza n'ukuri ni byiza cyane kuko noshaka kuza kubura irasi yurya cyangwa uri muzo wambana cyo tamvuga ati nawo babishoboye n'ukuri na karibu nawe akore nkajewe twegeranira cyane nyimba tabishoboye namwenze ngena bitangurama nabimenyere nganye nabimenyereye. Aje naye bahira abagore babo bariko barihenda cyane kuko no kuri ubu gushika isaha bahungwe umuntu adakoze ubone hatari nta muntu boyoza arashira bako mu mpuzo abone ko yakura mu mpuzo kasohora mu kabandanya ukora bwa ngo nawe ubandanye ubaho.